davno je počela ljubav, ne ovog bicikla i mene. Ja sam odrastao u Remetincu. Bicikl je bio jednostavno osnova života. Tamo smo se vozili po svim onim poljima, kukuruzima i tako dalje. To je danas onaj dio gdje je velika arena zagrebačka. U svakom slučaju, biti na biciklu je velika privilegija. Igrao sam u Italiji. U Italiji je biciklizam i bicikl božanstvo. Jednostavno, svi su vam u Italiji na biciklima kada dođe vikend, subota, nedjelja. Tamo sam kupio jedan bicikl, Olmo, jedna mala tvornica blizu Dženove. I to je bio moj prvi ukraden bicikl. Bio sam jako tužan, jer je bio onako mountain bike, nije ko ovaj city bike. I baš sam bio tužan nakon te krađe. Naravno, kupio sam odmah drugi, jer moram imati bicikl, jedan Cannondale, i njega su mi ukrali. Evo, tako da imam tu nekakvu nesreću, 2 bicikla su već ukradena, zato nemojte krasti bicikle, jer to nije lijepo. I onda sam uzeo ovaj koji je evo živ sa mnom već jedno 8 godina i doživljavam ga kao inventar kuće. Mislim da bi trebalo uvesti obavezno nošenje te kacige, jer svi znamo bilo kakav pad, prvo šta natrapa glava. Tako da i dalje ću biti na biciklu dokle će me noge i zdravlje služiti. Poruka može biti samo jedna, uživajte sa biciklom, budite odgovorni i naravno nemojte ih krasti. Ja ne volim to kada se krade.